usasazo ngqolwendaba estudio 9 kukomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGauteng naze ziphambili. Iqaqobana lembacu zama-Afrikaner amhlophe lamkelwe ngezibele ngamasebe karhulumente aseMelika lisakugaleleka kwisikhululo senqwelomoya eDulles ngaphandle kwase-Washington DC. We allow it to be given because we are confident that if it is irrelevant, we'll be able to hold accordingly at any time, even at the end of that particular evidence, we will say it is irrelevant. Imiselwe umhla wama-30 kuJuni inkqubo yokuviwa kwesikhalazo sesincwase esingafanelekanga esityatyekwa umongameli wejaji eMpuma Koloni uJaji Selby Mbenenge. Umqeqeshi wamajita uRaymond Mdaka uthi iqela lakhe lenze kangangoko ukuzibekela indawo kwitumente yendebe yehlabathi eTshile ngasekupheleni kwalo nyaka. Botani Mzikantu siziphekile sazibonda ngoku lilixa lokuba sizophule singaphosanga amaseko masinirhabulise kwibhekile yasemini nje. Iqaqobana lembacu zama-Afrikaner amhlophe lamkelwe ngezibele ngamasebe karhulumente aseMelika lisakugaleleka kwisikhululo senqwelomoya eDulles ngaphandle kwase-Washington DC. Eli qela lincothuke eGauteng ngobusuku lanqumla ngeDakar eSenegal phambi kokuba liyokuthi ngcu eMelika. Liqela lokuqala ukuxhamla kwinyoba evulelwe imbacu ngumongameli waseMelika uDonald Trump kwinto ebizwa ngokuba luqweqwediso lwabantu abamhlophe kweli. Eli qela lama-Afrikaner belikhangeleka liyimfe kukudinwa ihambo kodwa luthongo lukaBlanket uncumo ngethuba lisamkelwa ngamagosa karhulumente we-US. The president made it clear that Afrikaners in South Africa who were the victims of unjust racial discrimination would be welcome to come to the United States, and he's now delivering on that promise. Imbacu ezichazwa ngokuba kweli ziyangcuthekiswa kwaye zoyikisela ubomi bazo leke kuba zityalwe kwiindawo ezahlukeneyo zaseMelika apho ziza kuqalisa inkqubo yokukheliswa. Lo gama kuza kuhlangatyezwana nazo zonke iimfuno zazo kuquka izindlu nezinye iinkonzo. We underscored for them that the American people are a welcoming and generous people. Urhulumente woMzantsi Afrika uwabhebhetha njengalulwimi etywaleni amabango okuba ama-Afrikaner amhlophe aphethwe gadalala kweli. Umongameli Cyril Ramaphosa ethetha kutyelelo lwaseburhulumenteni eCote d'Ivoire. I had a conversation with President Trump on the phone and he said, what's happening down there? And I said, President, what you've been told by those people who are opposed to transformation back home in South Africa is not true. Kunjalo umongameli waseMelika uphawule ukuba ulindele iqiza likarhulumente waseMzantsi Afrika eWhite House kule veki ezayo. South Africa leadership is coming to see me, I understand, sometime next week. And, we're supposed to have I guess a G20 meeting there or something, but we're having a G20 meeting. I don't know how we can go unless that situation's taken care of, but it's a genocide that's taking place that you people don't want to write about. Nanjengoko eliqela lokuqala selamkelwe njengembacu eMelika kulindeleke nabanye balandele kwezi veki okanye kwinyanga ezizayo. Imiselwe umhla wama-30 kuJuni inkqubo yokuviwa kwesikhalazo sesincwase esingafanelekanga esityatyekwa umongameli wejaji eMpuma Koloni uJaji Selby Mbenenge. Oku kulandela ukuba eliqonga lophando ngokuziphatha kwejaji ligwebe ngelithi ingcali yesini uLisa Fetten mayivunyelwe ukuba inike ubungqina ngakolu phando ngesikhalazo sesincwase esingafanelekanga ngakuJaji Selby Mbenenge. Oku kulandela ukuba okhokela ubungqina uAdvocate Salome Skippers izolo ethe bubulungisa ukuba lengcali inike ubungqina luvo olo amagqwetha kaJaji Mbenenge aluphikisayo. Kwisigwebo asiwise ngalenhlazana usihlalo weliqonga ijaji eseyisidla umhlala phansi uBernard Ngwebe ithe baza kuceza ngobunene babuvumela ubungqina balencutshe ezesini. Having considered the matter properly, we are the view that we should rather err on the side of caution. Rather allow evidence
even though there is argument about its relevance, allowed it nevertheless to be given. We allow it to be given because we are confident that if it is irrelevant, we'll be able to hold accordingly at any time, even at the end of that particular evidence, we will say it is irrelevant, and then we will put it aside. Contrast that with a situation where you exclude evidence, which might well be relevant and material. We think that in that case, we would have erred. So like I said, we want to err on the side of caution. Our resolve is that we should allow her to give evidence. Lusuku lweshumi nesixhenxe kunika ubungqina koluzengezenge lwezikhalazo apho Andiswa Mengo kumabhalane wejaji atyhola ujaji Mbenenge ngokubucwasa ngokungafanelekanga. Isityholo sokuziphatha gwenxa xa singamncamathela ujaji Mbenenge sifumaniseke sinyansekile. Angade ohlwaywe ngoguzulu ekubeni ijaji into leyo ingenza ukuba aphulukane namaqithiqithi afana newonga lokubizwa ukuba yijaji nokuba sesidla umhlala phansi ze aphulukane nomrholo ijaji eziwufumanayo de ziyikhabe ibhekile phakathi kwezinto. Usekela Mongameli uMnumzana Paul Mashatile uthi icandelo lezokhenketho lingundoqo kufunquko kwezoqoqosho. Uthe licandelo linegalelo elimandla ekuzeni nenguqu yemo yentlalo nophuhliso ngokubanzi. Woleke ngelithi Afrika ikulungela ukwamkela abakhenkethi abaza kutyebisa amehlo ngobuhle inkathalo nenkcubeko yeli lizwekazi. Oku nanjengoko uMzantsi Afrika ulungiselela ukusindleka inkomfa ye-G20 emiselwe uNovemba walo nyaka. uMashatile bethetha kumsitho we-Africa Travel Indaba oqhuba KwaZulu-Natal. The South African government has already begun this journey of promoting tourism by enabling seamless African travel. We aim to remove barriers, unlock access, and make it easy for Africans and the world to experience Africa. We remain committed to ensuring that travel is safe, secure, and seamless for all. We want each traveler to find joy in their journey through our land. This will be the case for those of you who will be traveling to South Africa for the historic G20 summit in November. The hosting of the G20 positively catapults Africa into the global spotlight. It signifies a progressive milestone for both South Africa and the African continent, providing an opportunity for us to highlight African perspectives on global economic development issues. We need to echo a united African voice on every global stage. Kwalapha ezindabeni, amapolisa aseMpumalanga aphinde afumana obunye ubungqina obutsha kwityala lokulahleka kwentathelo aseRindlovu kunye neqabane lakhe uZodwa Mdluli. Kodwa masiqale evenkileni. Sinamkele kwakhona sihlabele mgama. Amapolisa aseMpumalanga aphinde afumana obunye ubungqina obutsha kwityala lokulahleka kwentathelo aseRindlovu kunye neqabane lakhe uZodwa Mdluli. Esisibini silahleke ngomhla we-18 kuFebruwari walo nyaka. Ukanti iintsapho zesisibini zimemelela ukuba ikhawuleziswe inkqubo yokufanisa incindi yofuzo. Kule veki iphelileyo kufunyenwe imizimba kumahlathi aseRust Venter eLimpopo emva kokuba umtyholo ekhokelele amapolisa kuloo ndawo. Oku kulandela emva kokuba amapolisa eqinisekisile ukuba kubanjwe abarhanelwa abakwiminyaka ephakathi ku-23 no-43 eNukaneng kwamhlanga ngoNgcwalazo lwanamhlanje. Nto leyo ke enyusa inani labarhanelwa ababanjiweyo babe 8. Amapolisa athi uphando luyaqhuba noluza kuqinisekisa ukuba yeyobani kanye le mizimba.
Our SAPS crime intelligence officers, detectives, and cybercrime unit, with the assistance of the community, found these suspects at a hideout in Nokaneng near Ras de Winter, which is the area where we found the human remains of this missing couple. A DNA matching process is already underway to match the human remains found with the DNA of close family members. Abarhanelwa abahlanu bokuqala nababanjwe ebutsheni beveke ephelileyo basengaphaya kwezitshixo kwaye sele bevelile ukuyokudibanisa amehlo nomantyi. Aba bathathu abarhanelwa bona baza kuvela enkundleni yakwamhlanga ngomso uLwesithathu ngezityholo zokuxhwila, ukuqweqwediswa kwakunye nokuqhekeza endlwini. Abahlali basehobeni ngaphandle kwaseTzaneen eLimpopo basothukile emva kokuba amadoda amabini axhobileyo eqhekeze amakhaya abo. La madoda adlwengule abantu abane kuquka nabantwana. Indoda eneminyaka engama-65 ubudala edutyulwe yasoleka ngala madoda ngentseni yangoMgqibelo kwaye amapolisa asaphanda. Usapho ludandathekile kwaye kunzima ukwamkela utishala othathe umhlala phantsi uDavid Ntsha ebelele ngethuba kumbonzeleka amadoda amabini ekhayeni lakhe. Le ndoda eneminyaka engama-65 ubudala idutyulwe izihlandlo ezininzi esuswini nasemlenzeni emva kokungavumi ukunikezela ngezitsixo zemoto yakhe. Usapho luthi ukusoleka kwakhe kubashiye bebuhlungu. Ucele izitixo zemoto katata akungavumi waqala ukudubula. Sibhlungu kuba usoleke ngesaqupha ebeyintsika yekhaya. Le nkosikazi kunye nentombi yayo basendleleni eya esibhedlele ukuyokufumana unyango lwengqondo. Ikhaya labo libe yindawo yokuqala ekuphangiweyo ebusuku. Le nkosikazi esingakwazi ukuyichaza ukuze siqinisekise ukhuseleko lwayo lwentombi yakhe ethe yadlwengulwa. Uthi abaphangi bamxelele ukuba banobungqina bokuba ugcine imali endlini. Ndive izithonga zompu, ndeva ukucwashuza kwenyawo, kanti bayangena kwigumbi lethu. Baye bafuna imali ngenkani, ndathi asinayo. Ze emva koko bathi manikhulule impahla. Andavuma, balandula ke ukudlwengula intombi yam. Lo wasetyhini uthi iintombi zakhe ziyoyika kuba sekhayeni oko kwehle esisiganeko. Ndinethemba ukuba ululeko lengqondo lakubasebenzela abantwana abakwazi ukulala kwaye bonzakele kakhulu. Abahlali bakholelwa ukuba la madoda ahlasele imizi yoosomashishini, kunjalo inkokeli yasekuhlaleni ithi iimbumbulu ezininzi zimphosile kancinci emva kokusabela wakufumana umnxeba ombiza kwindawo yexhwayelo, kwaye uthi oku kwenzeka okwesithathu kusukela ngenyanga kaFebruwari. South African Police Service, they must intervene on this matter because even myself I'm scared now because I don't know what's happening. Sithetha nje la madoda agcwele amathafa. Lo gama umfundi webanga le-10 ethe wadutyulwa wasweleka liqela lamadoda bexhobile egqugqisa imizi yaseMalamulele kwiiveki ezimbini ezidlulileyo. Umhla we-13 kule imiyo ukhunjulwa njengosuku owayekhe wangumphathiswa wezobulungisa uJimmy Kruger wabhengeza ukukhululwa kweqala lezopolitiko uRobert Mangaliso Sobukwe entolongweni njengenxalenye yokuqaqambisa igalelo likaSobukwe ekulweni ingcinezelo. Umbutho iRhalishiwe Youth Network nenkampani Native Minds eKimberley zibambe iphulo lokuhlonipha elitshantliziyo lenkululeko. uRobert Mangaliso Sobukwe waqala ze wakhokela umbutho iPan-Africanist Congress yendumasi ngokuququzelela nokusungula iphulo loqhankqalazo olungenabundlobongela olwalutshotsha entla ngokusetyenziswa kwamabhasi. Ezo ntshukumo zamkhokelela ekubeni abanjwe wangaphaya kwamasango entilongo iminyaka eli-9 kwisiqithi saseRobben Island. Kambe ke emva kokukhululwa kwakhe ngo-1969 uSobukwe wanikwa uphumaphele kwilokishi yaseRhalishiwe eKimberley. Kungoko ke abantu baseKimberley bethe baphuma iphulo lokugcina umzila ozinzileyo weliqala ukuze nesizayo isizukulwana sinqine ngelithi kwakhe kwakho ikroti lenkululeko lakwaSobukwe. This country would have been something else had Sobukwe been alive, because even the apartheid government
recognize Sobukwe as one who was fighting for a just cause. Lo gama ekhalishiwe uSobukwe washicelela amaqwebhu wearticles zesidanga sakhe semfundo enomsila kwezomthetho ze kamva wasungula iziko lakhe lezomthetho ngeminyaka yo-1970 kananjalo esisakhiwo wayisisebenzisa uSobukwe njengeofisi yakhe kwezomthetho xa kunamhla uluntu lusebenzisa le ndawo njengethala lencwadi kwaneziko lezobugcisa ukuphuhlisa ulutsha lwasekuhlaleni. He was a servant of the people and he had a very deep love for his people. Inkampani Native Minds ithi inenjongo yokuthabathela eliphulo kwamanye amaphondo kweli jikelele kuquka iGauteng, iNtshona Koloni neMpuma Koloni. Ukanti ke eliphulo wayesakuba litshantliziyo lenkululeko uSobukwe liquka umsitho womculo notyelelo lethonge ngebhayisekile ezisingisela eGraaff-Reinet kwidolophu awazalelwa kuyo uSobukwe. Iphulo lokuphuhlisa ulutsha Empower Youth liza kubamba indaba ethembisa kwiMpumarandi eRhawuti phakathi kwe-26 yokuthi ga ngomhla we-28 kule nyanga kaMeyi. Eliphulo lijolise ekunikeni ulutsha olusuka kumakhaya angathathi ntweni ithuba lokuba ngabantu abangcono. Apha estudio sinaye umxhamli weliphulo uMorho Rich Ant Mhlayivana. Molo Morho, siyakwamkela. Molo Nobo, njani? Siyaphila siyakubulela ngexesha lakho. Khawusixelele banzi ngeliphulo. Okay, i-Empower Youth ibumba elisiza abantu abasha ukuthi bakwazi ukuxhumana nabantu bamabhizinisi abazokwazi ukubasiza ngezebhizinisi, libasiza futhi ukuthi bathole amathuba we-education, so ukuthi bazokwazi ukuthola ama-opportunities ukuthi bakwazi ukuthola mhlawumbe ama-bursaries, imali zokuya esikolweni, zibasize futhi ngokuthi bakwazi ukuthi bay-navigate kanjani indaba yamabhizinisi. Ingaba wena liye lakunceda njani eliphulo? Yo, la ngisiza kakhulu ke i-Empower Youth. Ngizithole sengiyi-real estate agent, ngine-real estate agency yami, ngithengisa izindlu manje, ngahlangana ne-Empower Youth 2021 ngacala ngaba yi-volunteer ngaya ngokuyosiza, mangiceda ukuyosiza ngazithola sengine real estate company namanje ke ngisasenabo, so yangisiza kakhulu kabi ngendaba zamashishini. Ungathi abanye abantu abatsha bangancedakala njani ngeliphulo ngokuba inxalenye yeliphulo? Kungabasiza abantu abasha ukuthi beze ku-Empower Youth bazokwazi ukuthola amathuba nawo ukuthi bakwazi ukubuyela esikolweni, laba abafuna ukubuyela esikolweni ukuthi bazokwazi ukuthola i-information ngendaba zamabhizinisi, ngendaba zemisebenzi, ngendaba zesikolo. So from nge-26 until nge-28 zika May this ngoMeyi sizabe sihlanganile e-Living Waters eThembisa ukuthi sizokwazi ukukhuluma nabantu abasha. Kuzabe kunama-exhibition stands, kuzabe kunemixoxo ngazo indaba zebhizinisi, ngazo indaba zama-bursaries, ngazo indaba zama-learnerships. Ungathi zeziphi ezinye inkqubo abantu abatsha abathe balizimasa eliphulo abanothi look forward to? Sizoba nesikhathi esimnandi, so bangeza bazo-expect ukuthi sizabe sivuyile, sijabulile, kumnandi, bazothola ama-opportunities wokufunda, bazothola ama-opportunities wokwazi ukuthi baqhubeka kanjani nge-mental health, baqhubeka kanjani ngendaba zemisebenzi, baqhubeka kanjani ngendaba zamabhizinisi ngoba yinto esiyenzayo siyi-Empower Youth. Okugqibela, banganifumana njani abantu abatsha abafuna uba yinxalenye yeliphulo? Banganxulumena njani nani? Okay, abantu abasha abafuna ukuhlangana nathi ku-Empower Youth bangaya ku-website yethu which is empoweryouth.co.za, and then abantu abosomashishini abafuna ukuhlangabezana nathi ukuthi bazokwazi ukuba bangena ku-partnership banga-emailela umbali@empoweryouth.co.za. Sibulele kakhulu ngexesha lakho. Enkosi sisi. Siziqongqothile zasemini nje nto zakuthi ukanti siyabuya kwakhona ngentsimbi yesixhenxe ngokuhlwa. Hlangabezana ogxa bethu ngecala emva kwentsimbi yesihlanu beniphakela indaba ngolwimi lweSiswati. De sidibane kwakhona kamnandi nto zakuthi.